Jak idi inkaskaso asaan ko atipo ngem idi inasit kanak nagragutok tay tuyriknak idi matmatanak jak amono na hipnotizak idi nagarasas jak met amon inak isumbat ket no pansin pailang ngem idi bumaybayag sapsapulin nen nagituy matak idi agangay siyak metenti bumaypayapay jak man maawatan ayat nga tawen no kaslan kastoy kadit maila baby tirik nam kaslama ilili kaslama inindayunak bignak ti mayal alut kastoy gayam ti mailaken ka baby kainak mailili agam ang payagak tapu itinalaus akin naragsak kastoy kadit maila baby tirik nam kaslama ilili kaslama inindayunak bignak ti mayal alut kastoy gayam ti mailaken ka baby kainak mailili agam ang payagak kapu itinalaus akin naragsak idi damo na ket no pansin pailang ngem idi bumaybayag sapsapulin nen nagituy matak idi agangay siyak metenti bumaypayapay jak man maawatan ayat nga